election mate Lok Sabha election labangke penaba marlo laki ka duk kavis tame chini iglo lapen pini la so video long nali tumha nang ke than ponji labangke non ke wangji la MP election jongsi BJP lapen kapre la son si APHLC lapen ASDC alang li tum jongsi haik dat polote kupisi ke claim exima la so puthak pini la so video long nali tum han pathiek penang than pachini pon ikpo nali tum la so YouTube channel long jongsi nang ka humri milang pulte ke chinghon pen subscribe ikon la pen latest update nali tum kilong verji afan adung tame belarjan thegloi hodak tame nali tum berpon ik der non tangte non chithan pononang aprang simate kicheng sila bangke nali tum la screen along thek pon long igji dima so mate karbiang long pen MP non la parliamentary contingency pen ki thordun ake hai Amar Singh Tisolo mate BJP pen ki thordun na banglo lapen arjan la bangke nali tum thek pon long ikpon la lotas arjan la helo lapen jongsi alang litum noni phoi la BJP jongsi haik det polote ku PPC Modi sarkar pen ki claim ponjima la so puthak nonali tum phanang than pachini pon ikpo screen along nali tum thek pon long igji promise mentioned in BJP sanklap patra long ke tok pon ateng pulotang te nali tum la thek dam long igji ni lista me la so allo la bangke konat pen sikilong ma pulre nali tum dak thek long ji election with HT pulason ke tok la so website pen se ni lista me long pon iglo la penali tum sta me langdam ikme sanklap patra long ke tok ta do lapen alang litum non jong se hai igdet prote da ke tok pona teng prote promise to develop infrastructure along with Indo-China lapen Indo-Pakistan and Indo-Myanmar borders lapen puthot do thulang implementation of CAA mate CAA stam alang itu implementation po lapen implementation of the Uniform Civil Code lapen la son thak si do thulang implementation of one nation lapen one election la so puthak stame alang litum implementation lo lapen la son thak si do thulang promise that Indian will be third largest economic power mate third largest economic power bangta India bangai develop don tupo lapen puthot dak do thulang promise and increase in MSP on crops for time to time lapen promise to include auto taxi truck and other drivers in all social security scheme promise 3 crore rural women to become lakpati didis lapen promise to continue PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana and PM Garib Kalyan Anna Yojana jo lahai hormus alang litum bange ke claim pon ikpo sitame la bangke ake hai Modi si kitok alam lo lapen karbiang long arlo pen mate karbiang long along pen jong se hai dat prote alang litum bange kopit ne ke claim ji la bangke ni lista me protect stame ni li kachinia teng polote alang litum stame hemprek lapen development lahai hoise alang litum stame claim pon ikpo lapen puthot non number 2 along langdam lo nang ake hai Joyram Ingleng labangke mate alang li stame non la MP election afan ticket ki long dun tang abang phulo lapen alang li ki thur dun ji labangke Indian National Congress mate aripa ka symbol pen alang li bang thur dun ikpo jongsi alang li stame haik det pulte karbiang long afan labangke aprang si mate ke cheng si labangke hemprek lo lapen puthot alang listame la son development performance tame alang listame klempon ikpo lapen puthot la number 3 mate third number long lang polona number 3 along bangke ake hai Jotson be ake hai si autonomous state demand committee mate ASDC penstame thodon ikpo lapen alang li ala symbol la bangke dak la arjan nalitum thek pon long po dak bangke thomdo lapen oso lapu oso chejeng buta prang pon bom la so arjan lo alang litum jong se hai ekdet polote ko PC alang litum ki claim jima la so puthak ni linang than pachini pon ikpo nalitum la screen along thek pon long ji vote for ASDC lapen please elect Sir
Sri Jodson B as your board MP. Alang litum akimang stame labang so alu along stame tok poniglo. Alang litum akimang labang ki vote for autonomous state. Lapen vote for change and development. Si alang litung 1.1 po mate autonomous state stame alang litung 1 po si lam chak bangke GP pon iglo. Lapen puthot lang dam lo nang. Puthot do thulang ladak ake hai John Burnett sangma alang lista me तौर सर्जन पे से थोड़ो ना लबंके गाना सुरक्षा पार्टी पूरा पार्टी अमेंस तमे लपेन अलंगली ला सिंबल बंके तौर सर्जन से दो अपने लबंग सो तौर्स लबंके इंडिपेंडेंट मते all party health leader conference atum longsido stame non bang puthot dakpen lar pon ikphaglo amase alangli development bange kopine kemang la bange chin derlo mate development tong ki wanjin je impact tong ki wanjine la fan bang la anche thang the masini le la so puthak bang ni le nali tum phanang pachini ge dat pola pen puthot dak do thulang nali tum theklongji ki jutsilo la bangke aki hai Sar J.I. Kathar labangki independent bes doctor pon ikto lapen party amen labangki APHLC lo alang li tumbang lapen arjan labangki dak kensi mate sezoris arjan si alangli assembly lo lapen alangli bangal so arjan besi thodon ikpo lapen jongsi la independent jongsi hai igdet pulte mate sar ke hai J.I. Kathar jongsi hai igdet pulte alang litum ko pc ki claim ji mate ko pc ki wanji la so phax tamini li nang litum phan nang than pachini pon ikpo screen lo nang litum thek ponong ji la solo long si ki talks tame alang litum bang mention elo vote for J.I. Kathar independence APHLC candidate as your board MP from 6 GFUST parliamentary constituency pelo KC symbol mate sezoris symbol pen salang libang thodon ikpo lapen alang litum dake tokpon ateng polote I will definitely resign from autonomous state lapen I will definitely stand 6 schedule power lapen sonta taxi dak penan tokpon do lapen I will develop Karbi Anglong lapen dima so aparman lo lapen alang litum akemang labang ki hemprek pen lapen la voter mate la kiche so mate bang khaya fan voter in than pon labji pasi alang litum bangke tipupon jong se hidet pulote la bangke claim jine claim clean la bang protected lo sitame and pini nalitum phan ke than la bangke alang litum jong se lason BJP ta hidet ko PC claim jima la pen PC claim krimal hai puthang ni li lan ba na than pachini pon ik thek thida los tame pathek pe ni nang than pon iglo lapen vote la bangke la fan jongwek tu lapen pivek nengji la bangke ni list tame kaduga we fan tame pupe stame la bangke vote bangke nalitum aning ke hang pensi jong nengji nili BJP fan jongon lapen congress fan jogo ASDC mate ala APHLC lai fan jogon pufan list tame alang litum jong se hai igdat pulte ko PPC ki claim ma pula solid information nang litum fan naki wan pichot lapen vote la bangke pinapsi ki jogia det lo lasin nang litum ning hang penle jogon lapen lang pame penle jogon nang litum emithang future fanta do lapen mo isu a future fanta do lasin nang litum kolobang so candidate si ki claim munjima lapen kol so party si ki claim munjima la so party fanle nang litum vote bange pi gon lasi pinya video lambang ni lipat hek pena than pon bang la bang kila ancholo lasi do me thak me kadu kawe Karbitish 2.0 YouTube channel long ki jogdun arat dia thak kelang dun arat do an hostame nilhin pen kardom to change